Nama berita semua? Betemu baru kitai ba Cherita Buyu Kijang tusun kedua. Aku enggai mayuh limpang laban aku nemu kita deka ninga tampung iya. Nyadi pengudah bebuai ke tinchin malam nya deh au bisi ngetu enda lama utai ngachau endu bulan nya. Baka selama mendu bulan tadi ke sekul au kira kena lama udah nya. Benung iya ke besekul tadi nyadi baru ga endu bulan ke sakit ne tadi. Nyadi ke serak tu balat agi endu bulan nya. Suah enda ngeleda benung belajar dalam kelas apan nama semua puh luput au. Benung bediri pan luput nadai ulih sekula lalu-lalu nya tadi tu ai. Sida mega suah ninga bunyi utai engkukuk baka manuk ba asrama nya. Au maya malam hari nya lebuh maya ke beserama ne. Tang laju bunyi kukuk ne tadi pelaba sida iya antu kulir beterebas ba sebelah atas ne tadi wai pama ninga ne tadi sida bali nindu ba luar ba jamban apan nama apan nama semua ne tadi sigi separ lari mulai ke timpuh agi asrama. Sigi kati nuan nya nadai berani au sida perlu nutup pintu serama lalu bebungkur tinduk magang-magang. Pia mega malam-malam ninga munyi kijang keno ku orang munyi kijang baka munyi tali enggau tin au nemu kita tali dawai enggau tin nya ti baka ansar baka nya munyi kijang tadi. Dia deh bulan tu tadi enda lama iya school nya tadi. Laban iya ke nyau kena baru tu ai nyau kena pemedis nya baru ngujung kena dapat angkat semina garing-garing aja tubuh kurus penapat nadai makai apan nama semua. Makai sesuap dua udah nya ngagai makai agi. Aaa lebuh maya utai nya badu ngachau iya baka orang bukai mega pendiau enda bulan tadi nyau manah. Tang maya utai nya datai baru sakit baru ga nya tadi. Meda pia sida iya sebilik sida ini iya begiga ke manang ke tau ngubat baru. Emm pemuas ngiga manang tetemu ke manang siku. Emm maya nya tadi sida ini sida indai endu bulan tu tadi sida apai iya nadai ngira bukai utai bukai agi. Asal bisi nemu manang sigi kangau ke ngubat endu bulan nya awak ke jampat gerai ke nya tadi au. Nyadi bisi siku manang ketemu sida indai tu tadi dawai endu bulan tu tadi iya nya manang orang nanga maki. Aku enda menemu dini enu nama menua nya wai. Nama uhh Nanga Miki au. uhh Upah manang tu suba iya nya ukai encanchi wai. Jagu, manuk enggau bebendai lalu bisi diberi duit mimit au. Ko indai suba manang tu ukai bansa kitai Iban. Bansa orang enda nemu orang ni manang tapi nemu jaku Iban mimit mimit. Nyadi pengawa sida ke dibai manang nya berintu ngambi semengat pulai lalu misah ke nama sereta nabur beras kuning. Pengawa keterubah digaga sida lemai nya iya nya misah ke nama endu bulan nyadi tubuh iya. Baka selama diak deh siku manuk ditepu orang dalam wa lalu diperayun ke orang atas piring. Nyadi ni bagi nama ke dipilih sebut. Nyadi ni bagi nama ke dipilih sebut enti manuk nya mantuk nya meh nama ke deka diberi dikena bulan tadi. Udah manuk nya mantuk tadi nama deh betukar berubah meh nama bulan nya tadi wai. Nyadi nama iya nya tadi diangkat ke baru ngangkat ke nama sida ini kelia suba. Ukai ngena nama asal agi. Pengudah tembu pengawa tadi dia deh manang munyi baka ke nimang bepun ari bilik lalu keruai. Manang lalu ngasuh endu bulan tadi duduk atas tawak nunga tiang ke udah dibalut ngena pua kumbu ba ranyai tadi baka ranyai nya tadi. Udah duduk ba tawak dia manang nimang meling uhh endu bulan nya enggau meling utai ke dipandung nya tadi duai. Nyadi dalam tiang nya tadi tepu sida gari sida sebilik au mayuh meh leka timang manang selama lema lemai nya wai. Udah ketemu nimang manang eh endo bulan pa lalu asuh manang gali ba mua pintu tunga keruai. Pala tunga ke bilik lalu kaki tunga keruai. Udah ke gali endo bulan lalu dikelingi sida ini iya. Nyadi dia iya meda sida ini iya wai bebai ke pinggai enggau senduk wai bai kali penama semua. Udah nya sida lalu malu pinggai enggau senduk enggau kali sambil ngangau ke nama manah eh nama endu bulan beketu ke wai au. Pulai endu bulan pulai ku iya. Pulai endu bulan pulai sambil malu nya tadi au ngangau rerauh nya tadi meh nya. Emm nyentuk ke semengat datai. Nyadi sida ini ngangau tadi bisi lama diri ah ti setengah jam ke nya ngumbai nama anu bulan nya ngasuh pulai. Nyentuk ke semengat anu bulan tu pulai lalu ditangkap manang tadi. Udah manang ke nangkap semengat nya lalu ambi leka berau engkah ba dalam punjung aji anu bulan nya lalu digelam iya enda ga udu sambil ngesuh ke mimit aja deh wai. Emm engka Pelaba ke enu bulan maya iya manang tadi ngambi beras tadi tu udah tepu semengat enu bulan tadi lalu engkah ke ba punjung aji ne tadi sepu manang nya mimit. Baka nya tadi au engka beras nya tama ke pala kiyen deh kita enda nemu mar ga meh manang tu bisa tu ai. Aaa udah pengawa nangkap semengat dia sida tadi lalu ke tanju nabur beras kuning lalu enu bulan asuh besampi. Aaa munyi tu. Jaku leka sampi endo bulan nya belajar manang nya wai. Nya badu kita ngachau ngerau aku. Aku tudah nabur beras kuning. Kita ga dulu mungkal dulu nanjal. Nya beras kuning ke ditabur aku tu. Deka mali nyadi ular nyadi nemayar deka makai kita nya. Pia ku sampi diajar manang diajar sida ini tadi tu wai. Emm da nya tadi tembu meh pengawa betabur ke beras kuning. Sida iya tuai selemai-lemai tadi sida bela jenuh magang-magang. Pagi siti manang pan lalu pulai bebai ke upah iya. Sepris ke kena manang nya pulai enggau mansang ari menua nya nang sigi ditambang ke sida apai bulan tu tadi tu ai. Nyau enda ingat madah ngan kita aku tadi tu ai. Nyadi sida iya serumah nya. Bisi tiga iku indu ke sama sekul asrama enggau anu bulan tu sama sakit baka anu bulan nya. Merinsa merinsa wai. Nyadi antara sida ke tiga tadi anu bulan tu ke raya agi ke sida ke sebuat wai. Dua iku tadi sama baka nya ga tuai. Sama baka nya ga wai tang nentu balat endar. Bisi meh sida tadi wai ba ambi ke manang kena ngubat seduai tadi tu. Aaa utai ke ngachau nya ngetu enda lama aja pengudah ke diubat manang ari maki tadi. Chukup merinsa rinsa meh sida endo bulan tu tadi wai. Aaa ambis kulu ambis kili ambis manang endur berubat giga ke orang nemu ngubat tadi. Agi ke endo bulan nya baka nya tadi tang pengudah. Ke di reti nama nya di udah nikau beras kuning tadi bisi insur mimit endo bulan wai. Tang maya nya bedau bebunuh buyu sida iya. Emm pengudah ke berubat beras kuning tadi ngambi semengat pulai apan nama semua misah ke nama endo bulan nya dia tadi tu wai. Lama diri galai iya nyu. Endur iya ngetu tu wai enda deka kachau utai nya agi. Iya pun berasai nyamai pendiau penyu berisi nyu gemuk baru enda bulan tadi tu wai nyu nemu bejaku penama semua enggau orang. Iya pa tadi enda berasai nyu udah pum lima au. Iya ke kena tu tadi pum empat. Nya tadi au nyuka ngambi SPM da nyu ujung taun sida iya. Nyu meruan ga sekul nadai kachau utai penama semua tadi tu. Benung ke ba asrama malam siti nya bulan kembung au dia endo bulan mimpi mimpi meda ular wai besai amai amai ular nya berekak dipeda endo bulan dalam mimpi nya. Nabau tadi tu wai ooh ninggi pechut tapang. Tubuh ular nya wai mesai lumpung enda nemu madah mesai pun tapang nya meh nya tadi besai besai amai besai. Ular nya berekak dua iku dipeda aaa bulan dalam mimpi iya. Nyadi dalam mimpi iya endo bulan bendar ngelari kediri laban enggai kena tipas iku seduai berekak nya deh nalah ita luput penama semua. Oh maya nya tanah tekebu aja. Tekesai aja utai nya dia laban seduai tadi. Pun kayu wai abis patah abis tumbang tadi. Lendat kampung dia endur seduai bibat. Kira ke mimpi remban menu bulan nya tadi tu wai. Dani pagi nya iya enda nyamai isi. Dua tiga hari nya meh iya mimpi remban belama mimpi meda aki tuai bungkuk jai gamal mata nyu luluh au nyu bubut. Meda iya ke nyu majak nar bemimpi enda manah enda manah bejarit ari baka nya. Iya lalu nusi kini iya. Dia dini iya lalu ngunsuh eh dia bini iya lalu ngunsut bulan tu tadi enggau ubat penabar mimpi. Ngambi mimpi nya tabar sereta enda ngayu ke utai ke jai tu ai. Aaa takah beberapa hari udah mimpi remban tadi lalu nyadi baru meh sakit bulan nya tadi baka ke suba nya mulan baru kasih enda anu ai baru udah gerai gerai tudah tuai tadi nyadi baru luput engkuda ngelingkang apan nama semua. Nyadi ke sekali tu balat agi hari ke empai lama wai. Bulan nu nyau nemu ketawa kediri. Berandau kediri diau ba dalam petang beteluk din iya diau. Ngagai terang mesika petang sukut-sukut dunya din noi diau dalam pangking kediri diri petang nya nya kerindu iya. Ketawa berandau meh nya tadi au nyu raya agi ari keterubah nya tadi. Enti iya luput aaa baka selama ulih orang masung. Ke serak tu balat agi tanchang orang ngena pua kaki endu bulan nya tadi laban iya tadi maya luput nemu ka ngelari kediri ari rumah nya. Ninga kita wai au kerusi kita. Maya endu bulan tu ke luput ba rumah panjai bilik besai laban ditugung bala semua tadi dia magang-magang bala ke bukai-bukai datai ngesah kia. Emm kala sida serumah nya dibegau ke endu bulan nya suba. Tebabas separ sida lari pamar sida lari suba wai meda endu bulan angkat bejagang mata mirah sambil melut keno ku sida iya. Udah ke nusi nya dilah nyelur endu bulan sambil ketawa leki leki tadi orang ke dalam bilik nya pen lalu bela nyau mansut diri ari bilik tadi. Apai ngindai bulan lalu nanchang kaki bulan ngena pua. Enggai ke bula nya lari lagi ke nya kau. Laban maya nya ke benung dara da wai rindu amai maya ke udah gerai nya wai. Maya ke gerai empai lama nya wai. Rindu amai iya nyimpan kukut panjai da wai. Nya meh kukut endu bulan ke panjai tadi da wai lebuh maya ke luput enti ngenggam jari da wai nyentuk ke bedarah tapak jari nya kena telih laban kukut iya empu nangka pengering iya tadi. Dini menya kering tang utai ke ngerasuk nya kering tadi tu ai. Mungkin digiga sida bala ini sida indai utai digenggam anu bulan tu tadi awak ke jari enda bedarah tu ai. Emm iya ga maya nya enda lama agi sida anu bulan ka SPM. Mayuh amat kerja khusus diberi cikgu kena ngulih ke mereka. Nya nama daya tudah anu bulan nyu sakit tu ai nadai datai sekul baka ni ka ngereja pengawa sekul tu ai. Enti cikgu nya lagi padah ke di ukai nya faham cikgu nya lagi nalah baka mula mula nusi suba kumbai orang bula sida ke ngeluput kediri ku cikgu nya wai. Tang maya nya bulan ke luput enda selalu kadang kadang aja enda kali besehari hari baka suba ulih orang ngibun tu wai uhh kadang kadang mina ke diatu. Pala endu bulan nya tadi selalu mah bungau au sebingau kadang kadang meda utai nyelai sebelah bilik nya. Lebuh iya bejalai ari bilik besai ngagai bilik dapur sampai ke bisi ngelima enam tujuh iku orang pansa ngan dalam bilik nya. Tang enda tang ti diperati ke di amai nadai ke di meda tang aya aya sigi bisi. Au mayuh alai endur endu bulan tu berubat. Nyentuk ke KL kin berubat enggau ustaz udah meh enu bulan tu bai apai enggau indai iya. Meda ke ubat iban enda ngasi ke nya tadi au. Bai ngagai ustaz bai ngagai sembahyang ba gerija apan nama semua ngiga asai au. Bechik ke sepital ni sebut sigi padah ke orang nadai sakit gerai. Aaa pulai ari KL nyin sebutul mineral water mit tadi ai amai nya. Dengkah ke ustaz nya tekan garam dibacha ke ustaz nya ayat dibai pulai. Nyadi garam nya asuh dikulum besari-sari dini ga ditan ngulum garam nya sari-sari ukai nya pedi dilah laban nya ne wai nyekelat asai iya. Ukai dia aja berubat tadi ni ke berubat ba indun ke gawa ba ladang ba nya tadi ni ke terengkah di miri sampal meh sida sepintu bilik kin tadi bedau meh sakit nyagi baka nya tadi. Aaa sida Endu bulan tu nang sigi enda semayang laban sida iya agi megai pengarap lama agi miring. Au emm dipandak kitai jerita pengudah ke pemuas berubat dia sida iya lalu bambi ke manang agi. Au manang siku agi tu. Nyadi manang tu semak endur menua sida endu bulan tu au nyadi diatu enda tentu ingat agi ke endu bulan tu ke nama manang nya tu ai empa pengelama udah. Aaa puak empa pengelama udah enta diau ingat puas ngingat ke nama manah enda malih ingat ku iya. Nyadi manang ke dami sida indai nya kira iya datai urung iya tengah hari baka nya ba bilik sida endo bulan nya dia. Maya ke datai meda endo bulan ke benung garing-garing enda dapat nya tadi mina mata aja peli-peli nya tadi. Alu ditunga manang nya manang duduk nunga iya. Aaa ida enda panjai sinda seput manang nya wai panjai kesuh seput orang menua. Kasih madi uchu uchu udah manah di ulih idup uchu nakal deh. Pia ku manah nya weh sambil ngilik ngilik kepala ida weh. Aaa udah nya manah perlu berandau enggau sida ini sida apai ida indai ngadu ke nama pengawa deka digaga malam lagi. Aaa nama ne pengudah deh padah tadi apai indai enggau ini lalu nyedia ke utai perengka penama semua kena malam lagi. Malam nya. Sida iya belian au. Mayuh sida iya serumah sampal datai ngulu manang nya ke belian ke endu bulan nya. Maya iya berengkah belian, semua api dipadam ke magang-magang mina siti lampu aja diguna au. Au nama deh bepun meh nya tadi enggau puak kumbu ke tadi meda semengat kati meh nya ngelindung diri ngena semengat mina nunga lampu temaga aja. Aaa bala sida ke duduk ngulu dia tadi bela nang keretik magang-magang. Udah tembu aaa meda batu ilau peda tepeluh manang wai. Au jauh pejalai aku tadi ku iya. Au meda nya tiba-tiba nya peluh orang nadai peluh deh wai. Udah nya iya manang tadi pan lalu mai sida enu bulan tu meda utai ke ngachau enu bulan tu. Dalam batu seling tunga iya ngari mata lampu ngambi ulih peda utai ngachau nya. Nya tadi au batu ilau tadi. Aaa endo bulan nadai meh enggau orang meda tadi laban ke takut deh. Sida ke tuai aja meh meda tadi. Nyadi dipeda manang nya dipeda sida ke tuai dalam batu ilau tadi utai ke ngachau endo bulan tu iya nya. Bunsu Kijang. Nya dinga ke tau ai. Nyadi ko manang nya nusi belakang sekul tauka belakang asrama endur sida endur bulan diau sekul ba nya deh bisi siti sungai Kijang. Au sungai nya endang endur sigi Kijang mandi ba antara menua sida iya nya. Semua kijang ba menua nya sigi ngulu sungai nya mandi dia. Nyadi utai ke ngachau endo bulan nya datai ari nya pia ku manang nya. Nyadi buyu tauka antu kijang nya bujang au. Iya deka ngiga indu, indu dara mensia tujuh iku deka diambi iya ke bini. Nya kebuah ba sekul nya mayuh amai nembiak luput bejarit-jarit laban iya ngiga ke alah ayu deh. Pengudah ke meda batu ilau tadi, Manang pan lalu ngasuh sida masang lampu. Manang pan lalu bejaku madah deka bebunuh buyu. Enti enda bebunuh enggai ke endu bulan tu majak sakit sakit gila lalu ngejung ke mati. Pia ku Manang tadi. Udah nya nyau meh Manang tadi siku iya aja. Ke pelabuh kin semina bechawat aja au enggau betangking duku ilang baju tanchut tinggal beruai. Jalai ke pelabuh kin dimpang enggau bangku sebedau enti tadi manang bisi bejaku. Maya aku bebunuh buyu legi kita anang anang kita anang sekali kali pansut ari rumah tu. Anang mayuh utai gaga diau diri aja. Pia ku manang nya weh. Aaa nyau meh manang tadi. Iya pan nadai dep peda belakang din meh iya nadai munyi pan nama semua dinga enda lama da nya wai bedarup aja utai belakang bilik din bedentum je utai nya din pentup je utai nya din tadi wai nyeruh je bunyi utai nya din tadi peda enda lama da nya manang lalu datai bela besai ke iya nya udah udah bunuh aku manang nya tadi ti kita barang sapa kita ke ngabas kita meda kin. Pia ko manang nya wai. Sambil duku ilang tadi wai nyu nyeritik laban darah enggau tubuh-tubuh iya mah kena pecik darah nya tadi. Bala ke laki-laki sekeda ke berani lalu mai pichit ngabas kin. Kali sida meda wai mayuh amai darah ba ujung bilik sida bulan nya dia wai. Mechachir aja. Baka baka ke dusai belah dinding nya darah ne tadi. Manang madah enti meda kijang mati enda jauh ari rumah anang ngachau iya laban nya bangkai buyu kijang ke ngachau enu bulan. Pia ku Manang mesan mekat wai. Udah pengawa bebunuh buyu tembu manang madah ngagai bulan enda tau makai kijang. Au nya aja penti iya enda tau makai kijang. Tembu meh pengawa sida iya malam nya tadi wai. Pengawa ke bebunuh buyu enti tadi wai udah tembu penemu semua sida penelu ngintu diri makai penemu semua enti tadi. Aaa gaga amat ti endo bulan enggau apai indai tadi laban nemu nama ti ke ngachau anak sengelama ngelama tu ubat nalah ubat nalah au. Nyadi bala peninga semua lengka ku naka tu dulu tusun kedua kitai. Ba tusun ke siti nyin ila aku deka nampung cherita kitai tu baka ni ke gaya endo bulan tu ila sama deh nya. Agi sakit tau kalu gerai tauka gerai enda lama sakit baru pedih endar laban kijang tu duai tang uhh ba cherita tu sida endo bulan sebilik ka nangi nangi wai pengudah sida bebunuh buyu laban nangi ke enggai ke buyu nya bebalas lagi nya ke nya nyau ba tusun ke ila aku nusi kitai tampung baru nan ingat semua. Stay tune enggau channel Pangul Ibau awak kita nemu ke ni pengujung cherita tu legi. Kira ke naka nya aja ari aku nya Bujang ari Pangul Ibau tauka Tan Sri Tun Raja. Anang ninga semua. Siga semak selalu always support this channel. Bye bye.